Vamos a apagarlo y ya una vez que se haya apagado, vamos a presionar lo que sería volumen hacia arriba junto con lo que sería el botón de encendido. Vamos a presionar primero volumen arriba, después botón de encendido, los dos al mismo tiempo, hasta que el equipo muestre lo que es el logo de Redmi. Una vez que muestre lo que es el logo de Redmi, vamos a soltar el botón de encendido para que el equipo pues encienda. Vamos a esperar unos segundos. Esperamos a que muestre lo que es el logo de Redmi. Aquí lo soltamos. Seguimos con volumen hacia arriba. Y ya una vez que pues muestre lo que es el recovery, vamos a darle lo que sería volumen abajo para pues movernos. Aquí le damos al botón de encendido. Aquí otra vez botón de encendido. Le damos volumen abajo. Le damos en confirmar. Esperamos a que se termine el proceso. Después simplemente le damos todo en el botón de encendido para que se reinicie.